Alhamdulillah, mudah-mudahan ia sebagai anugerah pikeun pribadi abdi, khususnya pesantren pusaka Mama Sobari, salah satu yang menguatkan perjuangan abdi seueur ajengan. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah menggantikan Abuya Uci itu sesungguhnya. Mudah-mudahan ruhnya Abuya Uci pun kumpul di hadapan kita, di tengah-tengah kita. Ini pengalaman beliau sebelum wafat. Beliau hadir mengunjungi saya yang bodoh yang dot ini ke Ciwadus, dan beliau memotivasi saya pribadi harus cecek pancek meneruskan manhaj peninggalan Mama Sobari. Kugituna pangarsa jangan Tuhan. Alhamdulillah, ini doa saya melihat beliau di FB. Saya ikut prihatin kembali santrinya, kegiatan santri Al-Buat saya selalu mengikuti. Bahkan saya kalau ada sok maneh tadi itu tabarukan ke Al-Butuhan. Ini anugerah bagi saya. Terima kasih ajengan. Mudah-mudahan doakan Al-Butuhan terus berjaya, Al-Butuhan terus bisa mengkader rijal Jawa Barat. Saatnya hari ini santri harus bangkit. Sadarkan kepada bangsa ini siapa yang memerdekakan bangsa dan negara ini. Kita harus sadar, pesantren Ciwadus berdiri pada tahun 1725. Sudahkah ada NKRI? Sudahkah ada Pancasila, Undang-Undang Dasar 1945? Kita harus, kaum santri, kaum sarungan harus bangkit bahwa Indonesia, NKRI ini milik umat Islam. NKRI lahir dari rahim pesantren dan para kiai. Alhamdulillah, dipayungi orang bangsa, ia pendiri Ciwadus Mama Tubagus Kalamuddin bin Sultan Mahasin bin Sultan Maulana Yusuf Mansur Banten bin Sultan Ageng Tirtayasa. Beliau yang merintis di kampung Ciwadus ini. Alhamdulillah, di hadapan kita ini makbarohnya. Di hadapan kita ini adalah pendampingnya, istrinya Ratu Nurwati. Beliau yang mendampingi Ciwadus tempo tahun abad ke-17. Beliau ini dalam penelusuran hampir 10 tahun pemirsa, dan saya juga lagi menulis dengan petunjuk Habibana Lutfi Manaqib Mama Sobari. Mudah-mudahan hal tahun depan sudah menjadi buku, mudah-mudahan bisa disebarkan kepada para santri di Jawa Barat yang punya sangat keilmuan, khususnya fikih Fathul Muin ke Mama Sobari. Generasi kedua ini Ciwadus dari pernikahan Mama Tubagus Kalamuddin dan Mbah Nurwati melahirkan seorang perempuan. Terus datanglah seorang pengembara yang dalam tulisan sejarah beliau dari Jawa Timur, dari Termas, namanya Kiai Syu'eb. Beliau makbarohnya di belakang kita. Alhamdulillah, saya penasaran siapa sosok Mama Syu'eb ini. Saya melanglang buana Tatar Banten, terus cuma gak kesempatan ke Al-Futuhat, terus Tatar Banten sampai kemanapun. Kemarin baru pulang dari Purwakarta. Mama Tubagus, Mama Syu'eb itu adalah Muhammad Ishaq Zainul Muttaqin, Sultan Banten yang ke-15, yang hanya menjabat Sultan cuma 1 tahun pada tahun 1801 sampai 1802. Beliau ujilah dari Banten karena berkonfrontasi dengan Belanda melalui jalur Lampung dulu, setelah Lampung ke Jawa Timur, ke Termas, datang ke Ciwadus generasi kedua di belakang kita. Mudah-mudahan karena situasi kondisinya, mudah-mudahan nanti akan saya pun berikan kubah sehingga tokoh-tokoh sentral. Generasi ketiga Mama Adroi, makbarohnya di luar. Eyang Adroi, Eyang Musa di sana. Dari Eyang Adroi melahirkan salah satunya itu adalah Mama Ahmad Sobari. Dari Eyang Musa melahirkan salah satunya adalah Mbah Hajah Fatimah. Mbah Hajah Fatimah binti Kiai Haji Musa. Mama Sobari bin Kiai Haji Adroi. Kiai Adroi dan Kiai Musa adalah adik kakak.
Mungkin para santri di Jawa Barat banyak mengenal Cewedus dengan sejarah para kiai baik di Tasik maupun pangersa Abuya Usuk Caringin, Abuya Unari Kiki Kopo pun guru almarhum Abuya Uci oge Cewedus kulantaran Mama Sobari ngangon domba. Saya manus penasaran, tapi Cewedus mulai ada pada zaman Mama Kiai Sueb. Arti Cewedus ini adalah tidak keendus. Artinya kampung hutan belantara ini adalah tempat ngungsinya para kiai dari Kesultanan Banten maupun dari Kesultanan Cirebon waktu konfrontasi dengan Belanda. Singkat cerita, sekelumit ingin meluruskan, Mama Sobari banyak yang meriwayatkan kalau pembicaraan kiai ini, ya abdi saudara teh pabaletok begitunya, sok salah. Jadi Mama Sobari cenah gitu ngaji salbal baracan waktu di Bangkala Madura, leres eta sejarah, leres pisan. Tapi ku abdi menelusuri, abdi generasi keempat di Mama Sobari pidoan apa ngerasa abdi ge kampung di Tangerang ngaku guru Mustafa maneh balik geus tinggalkeun Jakarta, tinggalkeun dakwah di Jakarta, tinggalkeun usaha tuh maneh manggil bae jangan anda itu bisa ngaji kajaranan geus sing yakin ka Gusti Allah, ilmu Allah nu mere lain manusia hanya cuma lantaran. Dengan izin Allah saya 2010 pulang dengan petunjuk guru, didukung dengan Abuya Unari dari Kiki yang sanadnya mutasil kepada Mama Sobari Panpatul Mu'innya, dari Mama Suhaimi pada Rincang. Mama Suhaimi bersalin kepada Mama Ilyas Banjar. Mama Ilyas salah satu murid Mama Ahmad Sobari. Mama Ahmad Sobari ini yuswa 0 sampai 12 tahun beliau dididik oleh ayahandanya, karena ayahnya ge ajengan, kakeknya ge ajengan, dididik digembleng oleh ayahnya. Yakin lamun orangnya pengersa memeh masanterikeun anak ka batur teh pasti dididik heulaan ku bapana. Ku lagi gitu ai izin lamun masanterikeun anak keluar lamun cari dididik ku bapana. Mama Sobari yuswa 12 tahun udah hafal 30 juz Al-Quran, udah hafal kitab Alfiyah, udah hafal berbagai macam kitab-kitab hadis, udah mampu membaca kitab gundul maupun gondrong. Mama Sobari seorang santri yang haus tentang ilmu. Mama Sobari sehingga meminta izin kepada ayah andanya untuk melaksanakan hirlah turabul ilmi, merasa dirinya belum mempunyai ilmu padahal udah paham Al-Quran, hafal Al-Quran 30 juz, baca kitab gundul gondrong udah mampu. Mama Sobari hirlah pesantren, satu pesantren nggak langsung ke Madura, satu pesantren Mama Sobari soal menimba ilmu dan sebagainya. Dikala ketahuan oleh sang kiainya bahwa Mama Sobari cucu Sultan Banten, beliau tidak betah, pindah pesantren yang lain lagi. 1 bulan 2 bulan mondok di daerah Cirebon terus sampai Jawa Tengah. Sang kiai mengetahui bahwa Mama Sobari ini cucu Sultan Banten. Intinya pertama, Mama Sobari seorang santri yang tidak mau kejauhan jati dirinya bahwa dirinya anak kiai, bahwa dirinya anak ajengan, bahwa dirinya cucu Sultan Banten. Mama Sobari seorang yang santri yang tidak mau ketahuan darah birunya, darah ningratnya. Makanya duriah Mama Sobari tong make gelar tu bagus, tong make gelar Raden. Itu pesan Mama Sobari sampai kurun kemurun. Tidak, saya tidak boleh memakai gelar itu bagus. Padahal kalau jaruk ke Syekh Maulana Masud Banten, makanya bangsa Mama Kiai Fatul Adi Miftah Pauji geuning kula teh dulur, jalur teh Syekh Masud Sekadun. Ari ku ajaran apalin materi naon. Singkat cerita, pesantren 1, pesantren 2 yang terakhir ke Bangkalan Madura ke Syekh Khalil. Syekh Khalil seorang waliullah melihat kedatangan santri. Syekh Khalil tahu lain samanea ieu mah ieu. Lain samanea. Geus Sobari
Gejana nyana mah kudu ngaji, yeuh bawa bae embe, gerak angon, gerak kembang biakeun kaleuweung. Mama Sobari dengan petuah Syekh Khalil dibawa kambing 2 ekor jantan dan betina melanglang buana di hutan belantara sebelah timur pesantren Syekh Khalil Bangkalan Madura. Tahun demi tahun terus saya menelusuri berbagai majarah. Dan alhamdulillah terus beberapa kiai dan sebagainya. Singkat cerita 12 tahun lebih Mama Sobari mengembala domba hikmat kepada sang gurunya Syekh Khalil Bangkalan Madura. Singkat cerita Mama Adroi ini merasa dirinya udah sepuh karena Mama Sobari punya saudara kakak kandungnya telah berdakwah di daerah Cirebon, Pondok Pesantren Islah Bobos. Kakak keduanya telah membuka pesantren di desa Karangmuncang. Yang ketiga kakaknya telah membuka pondok pesantren di Babakan Jati. Mama Sobari anak laki-laki yang terkecil daripada Kiai Adroi. Singkat cerita Syekh Adroi datang ke Bangkalan Madura. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Singkat cerita Syekh atau Kiai ajengan lamun seorang saudara mah abdi ka dieu teh bade nuhunkeun widi bade nyandak tuang putra abdi da asana teh masantren teh geus lila meureun bisa maca matan-matan sapinah mah meureun sabab kaula geus kolot kaula butuh kadar jeung teruskeun itu pesantren di Ciwedus. Singkat cerita budak jenengannya siapa, namanya siapa, ini aslinya mah bahasa Madura tulisan nama. Namina putra abdi teh namina Sobari. Sehingga Syekh Khalil jang kanejang Kuningan Jawa Barat, Kobong mana, komplek mana. Sehingga santri dikerahkan mencari Mama Sobari di Kobong mana, terus satu persatu Kobong asrama dicari. Para santri datang, Mama Syekh ajengan lamun ceuk orang Sunda nama teu aya anu namina Sobari di Kobong manapun teu aya sok tiangan sakali deui ka Manggara Allah sebab Mama Khalil teu loba santrina teu 100.000 dalam riwayat. Singkat cerita teu aya jangan ajengan Syekh Khalil ka sana Adrawi kinten-kintena kapungkur anjeun nitipkeun santri ka dieu kinten-kintena sabaraha taun kudu ka nya asana mah langkung di 12 tahun aya 12 tahun mah tak emut Syekh Khalil. Oh sugan itu udah santri anu disuruh ngangon domba jang kade santri eta pangpanyangankeun santri nu keur ngangon embe gerak tiangan jeung taros namina saha namina asal di mana. Seluruh santri mau Syekh Khalil dikerahkan mencari Mama Sobari ke hutan belantara, terus mencari, melihat ada seorang santri yang duduk termenung di bawah pohon lagi melihat kambing-kambingnya yang begitu banyak yang gemuk. Datanglah seorang santri Ustaz Khalil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ari jenengan saha namina? Sobari. Kawit da mana? Di Curus Kuningan Jawa Barat. Alhamdulillah. Jang kari heudak dak ari ada. Yo, ieu santri nu teh ku Mama Khalil. Iya ya. Aya naon kitu? Anjeun ayeuna diangkir ku Mama Khalil. Tuang rama anjeun ti Kuningan dongkap bade nyandak anjeun. Mama Sobari diibing-ibing ti leuweung. Ku para santrina dikawal, ku para santrina dongkap ka pesantren. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Syekh Khalil teh leres ieu tuang putra anjeun ajengan mohon. Bertemulah ayah dan putranya menangis di sana. Sobari sareng Mama Adroi teh ieu kaula geus sepuh itu pasantren saha nu neruskeun jalan cek maneh geus malisah geus boga pasantren. Naon jawab Mama Sobari? Mama abdi moal uwi unaon mah itu uwi? Mama da abdi can ngaos ka Syekh Khalil, abdi can dipasihan ilmu ku Syekh Khalil. Kunaon kitu? Da abdi mah barang dongkap ka dieu teh ku Mama Khalil teh barang ngaon embe. Sehingga Syekh Khalil cengkat astagfirullah. Yang kunaonnya? Emang selama ieu nyana anjeun tara asup ka Kobong, tara milu ngaji.
Teu mama. Berarti selama ieu anjeun di mana bae kaula nya ngiuh-ngiuh bae di kebon. Dahar anjeun naon anu aya di kebon? Nya aya tales anu puji kaduh mama, pupucukan naon bae anu aya di kebon mama, sadaya domba abi tuangna. Mama Khalil menangis, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi sehingga tahun-tahun iya anjeun sore tarawih ka gobong tara milu ngaji tara kan kapungkur mama nyeros ka abdi sobari ieu bantun embe geura kembang biakeun kan teu nyarios seur mama teh engke sorena anjeun uih ka gobong nya tong engke sorena anjeun milu ngaji nya tong kan mama kapungkur teu naros kitu ngan mama sobari ieu geura bawa domba geura kembang biakeun. Mama Sobari seorang santri yang sami'na wa atokna apa jare kiai. Kalau santri, lamun santri hayang hirup barokah, lamun santri hayang futuh, lamun santri hayang barokah ilmuna, apa jare kiai sami'na wa atokna. Lamun ajengan, lamun pangersa, jar pangapaikeun cai, erek aya koret, erek aya arit, erek aya bedog, teu kudu ajengan. Santri ayeuna makan gitu. Mama, Kang, bedogna di mana? Pasungan di mana? Ieu mah di Cibudus. Santri sama santrina bersekolah, mah beda kan gitu. Mama Sobari seorang yang kedua, seorang sami'na wa atokna apa jare kiai. 12 tahun beliau melanglang buana di hutan, mengembala domba-domba kambing-kambingnya punya Sayyidina Khalil menjadi ribuan dan ratusan. Bahkan Sayyidina Khalil begitu kagumnya. Oh begitu. Sehingga Mama Sobari tidak mau pulang. Mama, saya tidak mau pulang. Saya belum belajar ke Sayyidina Khalil. Oh, singkat cerita. Kieu bae aing pusing merencekan Khalil. Geus kieu bae jang da ke penting urang cuang ngayakeun riarohan, ke penting urang cuang munajat ka Gusti Allah dengan petunjuk di Gusti Allah. Ieu Sobari teh balik ka Cibudus. Padahal kudu balik ka Cibudus. Sehingga singkat cerita Sayyidina Khalil munajat ka Gusti Allah selama 3 hari 3 malam meminta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Singkat cerita mendapatkan petunjuk dari Allah. Geus kieu kumpul santri kumpul. Aya ramakna Mama Adroi santri kumpul ngariung. Geus Sobari kieu bae ieu mah. Kaula geus menang petunjuk ti Allah. Anjeun ayeuna ujian. Lamun anjeun ayeuna lulus, pek anjeun mulang ka Cibudus, teruskeun pasantren orang tua anjeun. Naon ujianana anjeun ieu cai laut geura leuk ku anjeun ieu cai laut lamun asin anjeun teu lulus, lamun amis ieu anjeun lulus pek mulang ka Cibudus ka Kuningan. Singkat cerita Mama Khalil nyerak cai laut Sobari kelep kumaha Sobari asin amis asin mama geus kadua kali kumaha Sobari asin amis asin mama geus katilulah nista majar utama kaula isin lamun boga santri teu bisa ngaji, kaula isin lamun santri teu jadi wali, lamun santri teu bisa ngaji kaula isin Sayyidina Khalil. Geus terakhir sabajar utama Sobari ieu geura inum cai laut. Lamun cai laut inu katilu tetep bae asin, kaula bakal ngakurok leher anjeun hareupeun tuang rama anjeun. Sebab kaula isin lamun boga santri terjadi wali, lamun boga santri teu bisa ngaji. Singkat cerita Syekh Khalil nyendak deui cai. Ieu Sobari leueuh. Amis asin dileuk ku Mama Sobari. Kumaha Sobari amis asin. Mama Sobari tidak menjawab. Mangga mama nyerahkan badan abdi bade dikumakeun bage digorok, bade dikumakeun mangga mama abdi pasrah ka mama. Da geuning cai laut ieu teh asin bae dituang ku abdi teh dileut ku abdi teh. Oh naon yang terjadi? Sayyidina Khalil memeluk Mama Sobari
mencium Mama Sobari sambil ngusapan, Sobari anjen lulus, anjen lulus, anjen lulus, anjen engke wakil kula untuk memegang Jawa Barat, anjen mimba'dil awliya untuk mengkader rijal-rijal Jawa Barat. Sabab dari sejarahna cai laut di zaman Nabi Adam sampai zaman kaula ayeuna cai laut amis. Mama Sobari yang ketiga, seorang santri yang jujur mengatakan A adalah A, B adalah B. Mama Sobari tidak gentar menegakkan kebenaran. Mama Sobari seorang kiai tidak gentar menurut hukum ini haram-haram, ini halal-halal, walaupun dengan todongan senjata. Itulah manhaj Mama Sobari. Bagaimana yang punya darah, aliran darah, sanad ilmu dari Mama Sobari, bagaimana yang kita ketahui, bagaimana dakwahnya Abu Ya'uci Turtusi menurut kitab haram-haram, halal-halal, yang sekarang Allah hadirkan lagi. Bagaimana pun Guru Kiai Haji Miftah Fauzi berani menegakkan kebenaran menurut hukum Allah, halal-halal, haram-haram. Bagaimana Mama Sujai waktu dulu zaman penjajahan, bagaimana Kiai Haji Jenderal Mustafa Singaparna menjadi pahlawan nasional karena tidak mau ditindas oleh Belanda, tidak mau ditindas oleh Jepang. Itulah Mama Sobari, seorang santri yang jujur mengatakan A adalah A, B adalah B, sehingga Mama Sobari terkenal seorang ulama yang punya prinsip itskariman au mutsyahidan, yang punya prinsip Allahu goyatuna, mencari keredawan adalah tujuan perjuangan kami, bukan mencari jabatan, bukan mencari amplopehim, wajabatehim, bukan mencari bagaimana mendapatkan dunia dan segala isinya. Sehingga Mama Sobari pulang dan sebagainya ke Ciwidus kurun pada tahun 1860-an. Beliau melanjutkan pesantren di Ciwidus. Sebelumnya beliau dijazahkan sholawat, sebuah sholawat. Di dalam perjalanannya, singkat cerita, mungkin nanti saya lagi menulis bukunya dan sebagainya, di YouTube juga udah dimasukkan. Sehingga Mama Sobari dalam perjalanan bertemu, mimpi bertemu dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mama Sobari langsung diajarkan berbagai macam disiplin ilmu oleh Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga riwayat singkat dan sebagainya, salah satu karomah Mama Sobari adalah dikala pembacaan Maulid Nabi, ya Nabi salam alaika, Nur Muhammad yakdotan, hadir meraih salamnya dari Mama Sobari. Salah satu karomahnya Mama Sobari kalau mengajari santri, 10 santri 10 kitab yang Mama ajarkan. Ada yang pegang Fathul Mu'in, ada yang memegang Johar Maknun, ada yang memegang Jamul Jawame, ada yang memegang Jurmiyah, ada yang memegang Sapinah. Mama Sobari hanya membaca sebuah kitab Kasyifatus saja. Tapi oleh santrinya yang memegang Fathul Mu'in, beliau diajarkan langsung Fathul Mu'in. Yang memegang Imriti, beliau langsung diajarkan oleh Mama Sobari Imriti. Itu salah satu karomahnya Mama Sobari. Sehingga salah satu karomahnya dikala Belanda datang ke Ciwidus langsung tunduk, langsung masuk Islam. Makanya di area pemakam ini ada santri-santri asli Belanda dan sebagainya. Jadi singkat cerita, itu segelumit manakib Mama Sobari. Yang pertama, Mama Sobari seorang santri yang tidak mau ketahuan dirinya bahwa anak ajengan, malu lamun ke anak ajengan. Anak kedua, Mama Sobari seorang santri yang samikna wa atokna apa jare kiai. Yang ketiga, Mama Sobari seorang santri yang teguh pendirian, walaupun ditodong dengan akan dipenggal lehernya, suruh mengatakan manis asin, tetap mengatakan apa yang terjadi. Sehingga alhamdulillah banyak Mama Sobari mengkader. Bagaimana Mama Ilyas, bagaimana Mama Suci Gudang Cikalama, bagaimana Mama Nahrawi Pondok Kresen Kresek melahirkan ulama-ulama di Tatar Pasundan Garut.
bagaimana Mama Jarkasih atau Mama Cibaduyut, bagaimana Mama Satipi Gentur, salah satu murid terakhir Mama Sobarela, Mama Satipi Gentur, dan Mama Tubagus Bakri Sempur. Bagaimana sejarah Mama Satipi Gentur waktu di Mekah menjadi masannya ilmu dari orang ulama Jawa. Bagaimana putranya pun Guru Ang Nuh Gentur, siapa santri Jawa Barat yang tidak terkenal bagaimana Ang Nuh Gentur dalam perjuangannya. Terus ulama-ulama kesininya, dan mudah-mudahan urang doakan pangersa Al-Futuhat terus berkarya, Al-Futuhat istiqomah, dan pangersa ajengan Al-Fut ini panjang umur. Anu kadua pangersa para santri sadayana pidoana Ciudus jangan hanya menjadi kenangan dalam sejarah. Mohon doanya Ciudus yang akan datang mampu mencetak rijal-rijal Jawa Barat. Terbuka mengajengan bila ayah santri anu bade ngabdi di Ciudus, silahkan pilih PPL selagi sok maneh ngabdi ka Ciudus, mangga di atas ku abdi santri Al-Futuhat sabulan sakali pamukakeun patul muin di dieu sarah Al-Futuhat itu mangga. Itu bae mungkin segelumit, mudah-mudahan satacana mau pilih anu tacan gaduh, mudah-mudahan selain orang belajar yang rajin, dawamkan ini sebuah sholawat untuk menjebol ilmu laduni. Habis kalimat para santri sadayana sakalimat mangga dawamkeun, bilih tacalan ngaos mangga didawamkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tahsyuruna bi'ibadika sholihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tahsyuruna bi'ibadika sholihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mangga abdi ngijahkeun sebuah sholawat Mama Ciudus lamun seorang kuningan mah hadorohna ka Mama Sobari Syekh Khalil Nabluh Hidir alaihissalam. Dawamkeun ieu minimal masantren di Al-Futuhat genep tahun menang ilmu sawajeng masantren 20 tahun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Itu baik kirang langkung namun hapunten panjang lebarna mungkin ketiasa membaca dina buku anduk abi nuju diketik dan sebagainya. Mudah-mudahan pidoana bangsa hawal mama berjalan genep tahun ayun sawal kaping 17 ieu pidoana biasa kos Al-Futuhat kan gitu istilah teh panakiban mencit sapi kan gitu. Da bikin hadis secara batin Al-Futuhat setiap manakib akbar baik di Al-Futuhat maupun di Kang Haji Ib, alhamdulillah merasakan keberkahannya. Mudah-mudahan Ciudus pun bisa seperti Cilongok. Mudah-mudahan ilmu Cilongok balik di Ciudus, ilmu Al-Futuhat juga balik di Ciudus. Dasar lagi Ciudus itu ilmu Garut deh. Gitu baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.